Tjá, tjá, þetta þátturinn Ítalía heillar og ég heiti Magga. Viðfangsefnið í dag Rómaborg, fyrsti þáttur af 3. Það freistandi að segja þér aðeins frá Rómaborg og Rómverjum til forna og bera þá saman við Rómverja í dag. Róm, þessi glæsilega og margslungna höfuðborg Ítalíu, tilheyrir Mið-Ítalíu og staðsett í héraðinu Lazio, einu af 20 héruðum Ítalíu. Þar breiðir hún úr sér meðfram bökkum Tíberfljótsins og sögulega hún byggð á 7 hæðum, þó hæðirnar séu raunar fleiri. Í borginni búa í dag tæplega 3 milljónir íbúa. Upphaf Rómar, ef marka má goðsögnina, hófst með tvíburadrengjunum Rómúlusi og Remusi sem ólust upp hjá Úlfinju. Þegar þeir bræður gátu ekki komið sér saman hvar þeir ættu að byggja borgina sína, leysti Rómúlus málið með því að drepa Remus og þannig Róm hafa verið stofnuð eftir bræðravíg. Frá fátæklegum kofum og litlum og dreifðum þorpum óx borgin og var það voldugasta heimsveldi sem heimurinn hafði séð. Hugsaðu þér bara, Rómverjar lögðu vegi sem enn eru til, eins og Via Appia, byggðu vatnsveitur sem enn þá virka, samanber vatni sem flæðir í Trevi-brunnin fræga, og fluttu pólitískar ræður sem hljómuðu grunnsamlega líkar þeim sem fluttar í dag. Fjöldi orða, en kannski mikið innihald. Á 2. öld eftir Krist þá réð Róm yfir nánast öllu sem var þess virði að ráða yfir, allt frá vætusömu Bretlandi til ríkhugrar Mesópótamíu. Margvíslegar ástæður, bæði utanaðkomandi og innanfrá, urðu hins vegar þessu mikla veldi að falli og talað að á 5. öld eftir Krist hafi Rómaveldi í raun liðið undir lok. Á miðöldum varð borgin lítið annað en skugginn af sjálfri sér, mýrar og úthagar í bland við rústir og mikla fólksfækkun. Hringleikahúsið þótti fyrirtaks grjótnáma til að nýta í aðrar byggingar, til dæmis Péturskirkjuna þegar hún var byggð. Svo kom endurreisnin og páfarnir ákváðu að Róm gæti kannski verið meira en bara rústir og réðu snillinga eins og Michelangelo til að gera hana glæsilega á nýjan leik. Spólum fram til 19. aldar þegar Ítalía varð að einu sameinuðu ríki og ákveði var að Róm skyldi vera höfuðborg hennar, þó vissulega hafi ekki verið eining það. Á 20. öldinni marseraði Mussolini inn í borgina, jafnaði heilu hverfin við jörðu, byggði risastórar breiðgötur og ímyndaði sér að hann væri hinn nýji Sesar. Eftir stríðið þurfti að endurbyggja að nýju. Róm varð aftur glæsileg, að hluta til fornar rústir, kvikmyndahverfið fræga Cinecittà, og einnig risastór hringtorg eins og þú getur séð á Piazza Venezia og Piazza della Repubblica. Og þannig Róm enn í dag. Borg þar sem 3 milljónir manna búa innan næstum 3000 ára sögu, sötra cappuccino við hliðin á hrörlegum hofum og dástað verkum Caravaggio í dimmum kirkjum. Og þegar þú ferðast til Rómar ekki ólíklegt að þú komir með vandlega skipulagða ferðaáætlun og stundaskrá. Veitum orðaða sem svo að Róm muni brosa kurteislega til þín, kinka kolli og gera svo nákvæmlega það sem henni sýnist. Það hluti af sjarmanum. Róm hefur staðið í næstum 3000 ár og hefur lært eina mikilvæga lexíu. Það engin þörf á að flýta sér. Aldrei. Að ganga Róm eins og að rölta í gegnum sögubók.
Á einu horni gengurðu fram hjá molnandi miðaldabyggingu sem hangir uppi af gömlu vana, dúfnaskít og hreinni þrjósku. Á því næsta er fullkomlega venjuleg skóbúð sem byggð er á milli marmarasúlna frá Rómaveldi eins og ekkert sé sjálfsagðara. Rómverjum finnst þetta ekki skrítið, en þér gæti þótt þetta merkilegt. Kólóseum gnæfir síðan yfir þig eins og laskaður risi. Í gegnum tíðina hefur hringleikahúsið séð keisara, skylmingaþræla, jarðskjálfta og ferðamenn í stuttbuxum og sandölum. Og skammt frá Kólóseum teygir Forum Romanum úr sér í mikilfenglegri óreiðu af steinum, marmara, bogum og súlum. Svo er það Vatíkanið sem sannar að valdafíkn og samkeppni í bland við trú getur skapað svona yfirþyrmandi byggingu. Þú gengur inn í Péturskirkjuna, lítur upp og gleymir trúlega í smá stund hvernig á að anda. Það eru áhrifin sem hvolfþak Michelangelos getur haft á fólk. Í Róm eru líka fornir gosbrunnar. Trevi gosbrunnurinn er sá frægasti, nokkurs konar barokk sprengja úr kalksteini, vatni og ferðamönnum. Þú kastar peningi yfir hægri öxlina eins og vera ber til að tryggja endurkomu þína til Rómar. Þetta virkar furðu vel, aðalega vegna þess að eftir 5 mínútur ertu þegar farin að skipuleggja næstu heimsókn. Maturinn í Róm á skilið sinn eigin kafla, jafnvel sín eigin trúarbrögð. Rómversk matargerð er ótrúlega einföld en hlaðin tilfinningum. Pasta carbonara til dæmis inniheldur mjög fá hráefni sem Rómverjar munu allir verja með kjafti og klóm. Ef þú minnist á rjóma gætu samtöl endað óvænt og snögglega. Pizzan í Róm er þunn og stökk, gjörólík pizzunni frá Napoli. Kaffi er hins vegar drukkið standandi við barinn, hratt eins og það sé borgaraleg skylda. Róm er líka hávær, óreiðukennd og dásamlega mannleg. Umferðarlög eru meira eins og varfærnislegar tillögur. Gangbrautir eru aðalega til að reyna á hugrekkið þitt. Samt virkar þetta allt saman einhvern veginn. Börn spila fótbolta á torgum, eldri menn rífast af ástríðu fótboltalið sem þeir hafa stutt frá barnæsku og þvottur blaktir yfir þröngum götum eins og hátíðlegir fánar. Og svo er það Róm að nóttu til. Loftið er milt, steinarnir eru hlýir og ljóskastarar kasta ljóma á forna veggi og rústir. Þú heyrir vatnsnið í gosbrunnum, kirkjuklukkur sem hringja í nágrenninu og það rennur upp fyrir þér hvers vegna skáld, málarar og fullkomlega jarðbundið fólk hefur kolfallið fyrir þessari borg. Róm er ekki fullkomin. Hún er marglaga, mótsagnakend og lifandi. Búðu þig undir að ganga, borða, bíða og bíða, dásama og hlæja. Róm lofar ekki skilvirkni, hún lofar sögum og hún stendur alltaf við það loforð. Róm verður ekki afgreitt á einum degi og heldur ekki á langri helgi, þó vissulega láti sumir á það reyna. Varla er hægt að fara til Rómar fyrir minna en viku til að fá svolitla yfirsýn. Skemmtilegast er að vera búin að lesa sér til borgina fyrirfram. Þannig fæst mest út úr ferðinni fyrir þá sem þannig eru þenkjandi. Það er freistandi að nefna nokkra siði Rómverja til forna sem þér, nútímabarninu, kunna að þykja ansi skrýtnir. Rómverjar uppgötvuðu til forna að gamalt þvag inniheldur ammóníak sem virkar sem fyrirtaks hreinsiefni. Þannig notuðu þeir það til að hvíta tennur, þrífa föt og jafnvel skúra gólf. Þvag var meira að segja svo verðmætt að Vespasianus keisari lagði skatt á söfnun þvags úr almenningssalernum. Þaðan kemur hið fræga latneska orðatiltæki pecunia non olet,
peningar lykta ekki. Þetta með þvægið minnir mig reyndar á þegar ég stóð í fjósinu í sveitinni forðum og fylgdist með kúarössum. Hljóp svo til þegar einhver kýrin gerði sig líklega til að tæma og safnaði þessum dýrmæta vökva í fötu handa yngismeyjum úr Reykjavík sem höfðu pantað þessi herlegheit til að lýsa á sér hárið. En það nú önnur saga. Eftir að skylmingaþrælar til forna höfðu æft eða barist, skófu aðstoðarmenn af þeim svita, olíu og óhreinindi með sérstöku bogadregnu verkfæri sem ég hef séð myndir af. Þessi blanda var sett á flöskur og seld sem snyrtivara, talin bæta húð og frjósemi. Spurning hvort þetta sé viðskiptahugmynd fyrir líkamsræktarstöðvar nútímans. Og kannski einn forvitnilegur siður í viðbót. Á rómverskum salernum voru engir skilveggir. Fólk spjallaði saman á meðan það sinnti þörfum sínum og í stað salernispappirs deildu menn svampi á priki sem var skolaður í saltvatni milli notkunar. Athyglisvert. En hvað gerist ef við berum Rómverja til forna saman við Rómverja dagsins í dag? Fólk segir oft að Ítalir séu dramatískir, tilfinningasamir og dálítið leikrænir, eins og Rómverjar til forna. Ég gleymi því ekki þegar ég hóf skiptinema ári mitt á Ítalíu fyrir margt löngu síðan að mér fundust allir vera að rífast, alltaf. En svo var auðvitað ekki. Þetta voru einfallega eðlileg samskipti sem ég uppgötvaði eftir því sem ítölsku kunnáttunni fleygði fram. Í Róm til forna var einkalíf ekki mikið inn í myndinni. Rómverjar gerðu allt saman, borðuðu, slúðruðu, ræddu stjórnmál, fóru í böð og já, eins og við vitum, saman á klósettið. Engar hurðir, engin þögn, engin skömm. Bara samræður. Og ef við spólum svo sem eins og 2000 ár fram í tíman, hvað sjáum við þá? Ítalir tala enn saman, viðstöðulust, í lestum, á kaffihúsum, yfir svalahandrið og í síma. Þögn frekar sjaldséð fyrirbæri. Ef einhver hljóður of lengi, þá annarkvort eitthvað að eða viðkomandi ekki ítalskur. Þegar ég tala við ítalska vini og vinkonur í síma, tekur það að minnsta kosti 5 mínútur að bara það að kveðja. Á meðan við Íslendingar afgreiðum máli með einu stykki bless, í mesta lagi bless bless, þá kveðja þeir með ótal setningum. Í Róm til forna voru almenningssalerni félagsmiðstöðvar eins og þú hefur heyrt. Nútíma Ítalir ganga ekki alveg svo langt, en torg, barir og kaffihús gegna nákvæmlega sama hlutverki. Þetta eru framlengingar á stofunni. Þú flýtir þér ekki yfir torgið, þú býrð á því. Þú situr, horfir á fólk, ræðir heimsmálin og útskýrir hátt og snjallt hvernig hlutirnir eigi í raun að vera gerðir. Svo það maturinn. Rómverja lit á máltíðir sem heilagar athafnir, langar, skipulagðar og dálítið dramatískar samkomur. Þú flýttir þér ekki kvöldmat. Að fara snemma var nánast dónaskapur. Og í dag, mjög svipað, sama orka. Hádegismatur ekki eldsneyti, hann viðburður. Svo kaffið drukkið hratt, standandi við barinn, helst með skoðun á fótbolta, veðri og stjórnmálum. En máltíðir eru leikhús. Og að skera pasta, ennþá glæpur. Ananas á pizzu, fyrirgefðu Guðni, gleymdu því. Þetta ekki snobb, þetta siðmenning. Rómverjar trúðu því líka að venjur skiptu meira máli en skilvirkni. Nútíma Ítalir eru hjartanlega sammála. Af hverju að drekka kaffi heima þegar þú getur fengið það betra á barnum? Tekið þátt í smá samfélagslegu leikriti og farið svo nákvæmlega 40 sekúndum síðar. Þetta snýst ekki hraða, þetta snýst helgi athöfn. Og í dag
útskýra Ítalir enn hlutina af mikilli ástríðu með handarhreyfingum og algjörri vissu, sérstaklega þegar þeir eru ósammála. Svo já, sagan, hún er ekki gleymd, hún situr alltaf við næsta borð. En svona í lokin á þessu tiltölulega óhefðbundna rómaryfirliti er freistandi að segja þér frá einu sem er svo óskaplega mannlegt og mennst. Fyrir löngu síðan, allt frá 8. öld, var algengt að örvæntingarfullar mæður legðu óvelkomin nýfædd börn í svokallað ungbarnahjól í klaustrum. Þetta var trétunna sem var hálf inn í vegg og hálf úti og hægt að snúa inn á við með barninu. Mæður gátu skilið unga börn sín þar eftir án þess að sjást og hringt bjöllu til að láta nunnurnar vita að nú væri komið barn. Og núna hafa minnstakosti 2 til 3 sjúkrahús í Róm tekið í notkun nútímaleg ungbarnahjól eða ungbarnahreiður, culla per la vita, sem er öruggur, nafnlaus valkostur fyrir úrræðalausa foreldra svo hægt sé að skilja nýbura eftir á öruggan hátt og veita þeim strax umönnun. Þá lýkur þessu óhefðbundna yfirliti Róm, en í næstu 2 þáttum færðu praktíska leiðbeiningar sem ættu að koma að góðu gagni. Ciao, ciao, a presto!